again guys, nk'ibisanzwe ni teacher Cedric. Noneho tugiye kurebera hamwe rero buryo ki y'ama formulas nabahaye muri first part of this video, ubwo ni ukuvuga scrolling ndetse na pedal, buryo twayapurika tugakora kino kibazo kiri mu gitabo muri senior 6 entrepreneurship, aho bakivuga ngo ni example ya karindwi bavuga ngo the following balances were extracted from Cordin Enterprises books of December 2020, extract the true balance. Hano baduha amakuru y'umuntu runaka, ubwo ni iyi company cyangwa se business ya Cordin mu bitabo bya enterprise ya Cordin. Noneho baduhaye amakuru, tugiye gukuramo amakuru yacu, ku extracting ayo makuru tuyakoreshe dukora trial balance ya muri 2020. kubona baduhaye capital purchase stock, iki ni igitebo. Ibi byose nibyo tugiye gukora, noneho tuze kubivangura dushingiye kuri ya formule, turebe niba koko ikora, tubivangure noneho tuze guteranya turebe niba biraduha amatoto angana. So guys, nkuko muri kubibona hano, kuri iyi ni ya table iri kuduha amakuru ya Cordin, ya enterprise ya Cordin. Tukaba tugiye kuyikora rero muri trial balance. Nk'ibisanzwe rero trial balance iba ifite format iteye gutya. Ahangaha tuhagira icyitwa particulars cyangwa details, uko wabyita kose. Noneho ahangaha aka gacolumn ka mbere akaba ariko turaza kurikodingamo amakuru yajyanye na debit cyangwa se yari muri debit side, mu gihe ahangaha ariho turi coding amakuru yajyanye na credit side, yari muri credit side. So aka gatable kacu ko kameze rero, tugiye kugenda dufata formula yacu ariyo pedal ndetse na scroll. Ese birakora cyangwa si bikora? Nibyo tugiye kurebera hamwe guys. First of all, reka twibutse aya formula yacu, ariyo pedal ndetse n'iki na scroll. First of all, dufite pedal. Iyi P ya mbere twabonye yuko ihagarariye iki purchase, iyi A ikahagararira expenses, noneho iyi D igahagararira debtors, noneho iyi A igahagararira assets cyangwa se imitungo, iyi RI igahagararira return inward. Iyi ni ya formula iyo turaza kurikodinga kuri noza kuri side ya debit, on debit side. Noneho tukaba dufite indi formula ariyo yitwa scroll. Bibutse ugomba kuzifata mu mutwe. Iyi S ya mbere ihagarariye icyitwa sales, iyi C ya mbere ihagarariye creditors, iyi RO ihagarariye return outward, mu gihe iyi L ihagarariye liabilities. Ubwo transactions zose ziri mu bwoko bwa liabilities tuzaramenya yuko ziri muri iyi muri credit side. Iyi G ikaba ihagarariye gains cyangwa se income. Transactions zose zifite aho zihuriye na income turazirekodinga muri credit side. Noneho iyi C ishobora kuba ihagarariye creditors cyangwa se ikahagararira capital nayo tuyirekodinga hehe muri credit side. Iyi ni scroll, akaba ariyo nuza formule nyine ryo turaza kurikodinga ariyo makuru yaraza kuba recorded muri credit side. Reka twapurike aya ma formula uko ari abiri, yaba scroll cyangwa se yino pedal, turebe niba bigira iki bikora. So amakuru yo dufite rero dore ni ngaya, niyo dufite capital purchase overdraft, motor vehicle, commission received, and the last one is general expenses. No tukaba dufite na amount yazo. So nibyo tugiye kurikodinga hehe muri iyi nuza muri iyi table yacu. First of all, bizi nyine ni tugiye gukora trial balance, tugomba kuba dufite title tukagira ni format particulars cya details, ariho tugiye kurikodinga buri kantu hano bitewe nyine n'uruhande karimo, tukagira debit na credit. So reka turebere hamwe ibyo ibiraza kuba recorded in
debit side nibyo tugiye guheraho. So here dufite capital. Capital iri hehe? Muri ya mafomero yacu iri muri scrog, ubwo ni capital. Capital muri ya mafomero yacu ni scrog, ariyo iyi ngiyi. Scrog capital ni iri hehe muri definition, kandi iyi scrog ihagarariye credit side. Ubwo rero na capital yacu tugiye kuyirekodinga muri credit side. Ubwo capital tugiye kurikodinga hano. Capital ifite ihagarariwe na $8,880,000. So ikurikiyeho ni purchases. Purchase iri muri tuyisanga muri pedal. Twabonye yuko P ya mbere ihagarariwe na purchase. Ubwo purchase rero iri muri debit side. Ubwo tugiye kuyirekodinga muri debit side. Purchase iraba recorded in debit side, ubwo ni ukuvuga $7,000,000. Indi ikurikiyeho ni stock. Stock ya tariki ya mbere z'ukwa mbere 2008. So iyi stock rero uri kumva stock ni asset. Tugiye gushaka muri ya formula yacu turebe ese asset turayisanga. Asset nk'ibigaragara turayisanga muri pedal. Ubwo iri muri pedal, ama asset turaza kuyarekodinga muri debit side. Let's turebe, turaza gukora total bwa nyuma na nyuma, noneho turebe ibyari byo, turebe niba biri iko, niba bitari iko turaba twabyishe, tutabona toto zingana. Ubwo rero stock ifite agaciro kayo ni $7,550,000. Noneho hagakurikiraho furniture. Furniture uri kumva nayo ni iki? Ni asset, kandi twamaze kubona yuko asset iri muri pedal, kandi pedal ikaba ariyo iri kodingwa muri debit side. Ubwo furniture nayo turayirekodinga muri debit side. Mbese ugomba kumenya iyi particular cyangwa details, aka transaction ugahita umenya ubwoko bwako. Tukibona stock twahise tumenya yuko ari asset, tukibona furniture tuhita tubona yuko ari asset. Ubwo turaza kurikodinga hehe? Muri debit side, bitewe nuko muri pedal ihagarariwe na ya A yo muri pedal. Indi transaction yakurikiyeho ni debtors. Debtors muri pedal ni ya D, ihagarariwe na D. Twabonye yuko debtors arimo ziri. Ubwo turaza kurikodinga here in debit side. Debtors irihe? Ifite ihagarariwe na $1,050,000. So indi transaction ikurikiyeho ni bank overdraft. So bank overdraft ubundi ugomba kumenya na meaning yayo. Bank overdraft ni amafaranga ushobora, tuvuga urugero, niba warabikije nka $10,000,000 muri banki, none ukajya kuyibikura, ukabikura $10,000,000 bakarenzaho imwe y'inguzanyo. Iyo $1,000,000 yarenzeho bakaguha 11, niyo bank overdraft. So bank overdraft uri kumva ni mu bwoko bwa liability. So turaza muri ya ntuza yacu, ya formula yacu, tureba ibyo ari byo. Ese ni pedal cyane scrog? Ni liability. Muri scrog niho dusanga liability, ubwo ni muri credit side. Yes, ubwo bank overdraft turaza kurikodinga muri debit side. Ubwo ni $750,000. So noneho nitwibeshya turaza gucekinga igisubizo turagifite. Let's continue. Iyindi ni motor vehicles. Transaction ikurikiyeho ni motor vehicles. Motor vehicle ikumva birumvikana yuko motor vehicle ni asset. Ubwo asset ni muri debit side nkuko twabibonye. Ubwo motor vehicle agaciro kayo ni $5,200,000. Duhita tubirikodinga hehe? Muri debit side. So cash at hand niyo transaction yakurikiyeho. Cash at hand. Cash at hand uri kumva ni asset. Amafaranga yo ufite mu ntoki ni asset. So asset turayirekodinga hehe? Muri debit side. Cash at hand $250,000.
So ubwo nyine biri mu manyarwanda uba ugomba kubishyiraho ahangaha. So noneho indi transaction ni return outward. Return outward turaze turebe aho iri. Return outward muri formula zacu iri hano muri scrolg here hari return outward turayikodinga muri credit side ikaba ifite ibihumbi 150. Indi transaction ikurikiyeho ni distribution expenses. Ubwo distribution expenses ni ibijyanye no ku expendinga amafaranga. Turaje turebe aho turabirikodinga dushingiye kuri ya maformula yacu. Distribution expenses ubwo turi muri expenses here on pedal expenses niho turi, ubwo bivuze ko turayikodinga muri debit side. Ifite angahe? Ifite ibihumbi 400. So indi ikurikiyeho ni sales. Muri scrolg ihagarariwe na ya S ya mbere, ubwo ni ukuvuga hano muri scrolg here sales ni ya S ya mbere ariyo yino nyine tukaba turayikorera recording muri credit side. Ubwo rero sales nkuko turi kuyibona ifite agaciro ka 9,500,000. Indi transaction ni creditors muri scrolg uri kumva ni yaca. Ndarambura tubyitegereze fresh. Muri kubibona creditors ni C ya kabiri. Iyi creditors cyangwa se capital tugomba kurikodinga muri credit side. So ubwo tugiye gufata rero iyi creditors tuyirecording hehe muri credit side, nubwo ni 8,500,000. Indi kurikiyeho ni salaries imishahara uri kumva imishahara nyine ni wishyura imishahara uri ku expending, uri gutakaza amafaranga. Ubwo rero salaries iri muri expenses twamaze kubona yuko iri muri pedal ya ikurikira pa ihagarariye purchase, ubwo ihagarariye expenses. Salaries rero uri kumva niba iri muri pedal kandi pedal ikaba ihagarariye debit side, ubwo uri kumva rero salaries nayo yaraza kuba recorded hehe muri debit side. So noneho commission received uri kumva ni income. Ubwo income tuyisanga muri scrolg ya indi ihagarariye nuza creditors, kuko hano twabonye G ariyo ya nyuma ariyo gains cyangwa se income. Ubwo rero commission received uri kumva ni amafaranga yakiriwe nyine yarinjiye yabaye income, ubwo turaza kuyarecordinga hehe muri credit side. Ubwo ni 240,000. Noneho iya nyuma ni general expenses uri kumva nyine ni expenses, kandi expenses twabonye yuko turayirecordinga muri debit side bitewe nuko ari muri pedal ni ya yindi ihagarariwe na muri pedal here. I think you see it well. Pedal expenses muri debit side. So ubwo turaza kurecordinga ibihumbi 520 muri debit side, 520. So tugiye gukora toto rero y'ibi ngibi, dukore na toto y'ibi, noneho tumenye niba twabikoze cyangwa se twabyishe. Guys, noneho reka dukore toto ya credit side ndetse n'iya debit side turebe niba biraza guhura. Nidusanga toto zose ziri iko, ikibazo cyacu turaba twagikoze. Ubwo hano turahera kuri credit side, tugiye kwandika capital ya 8,888,000. Duteranyeho iyi bank overdraft y'ibihumbi 750, duteranyeho
return outward y'ibihumbi 150, duteranyeho sales ya miliyoni 9,500,000, duteranyeho creditors ya miliyoni 8,500,000, miliyoni 8,50,000, duteranyeho commission received y'ibihumbi 240, turabona toto ni miliyoni 20,370,000. Toto yes, miliyoni 20,370,000 muri Rwandan francs ni amanyarwanda. So tugiye guteranya na hano tutabona uyu mubare uhuje n'uyu wo tugiye kubona hano nyine, ubwo turaba twakishe, turongera dusubiremo cyangwa se turebe aho twaba twibeshye. Twagiye turebe hano kuri purchase, tugiye kuri debit side tugiye guhera kuri purchase, ubwo ni miliyoni 7. Noneho dukurikizeho opening stock. Opening stock ubwo ni miliyoni 1,550,000. Duteranyeho miliyoni 3 ya furniture, duteranyeho debtors ya miliyoni 1,50,000. Duteranyeho motor vehicle ya miliyoni 5,200,000. Duteranyeho cash at hand y'ibihumbi 250. Duhite dukubitaho distribution expenses y'ibihumbi 400. Duteranyeho salaries ya miliyoni 1,400,000. Duteranyeho general expenses y'ibihumbi 520. Nayo uri kubona yuko bihuje ni miliyoni 20. I think muri kubibona neza muri kamera, miliyoni 20,370,000. Nayo ugomba guhita uyagira iki, uyarikodinga mu mwanya wayo, miliyoni 20,370,000. Guys, murabona yuko formula yacu ikora fresh. Wowe iyo wayikurikije ntabwo trial balance kiba ari ikintu cyo wahura nacyo ngo uvuge kiragoranye. Nubona bayikizanye mu kizami kabisa, uzamenye yuko ari amanota y'ubuntu. Ibanga ni ukumenya yano maforomire uko ari abiri, ubwo ni ukuvuga yino squarg cyangwa se yes iyi squarg ndetse n'iyi pedal. Ahangaha niho ibanga riri kuba wamenya gukora inuza trial balance. So guys, reka tugerageze ducekinge mu gitabo cyacu cy'abanyeshuri turebe niba bihura. Ikibazo cyari ari example ya 7. Ngiki kibazo amakuru yacu, noneho ngiyaha aho cyakorewe ari cyo coordinates trial balance as on 31st December 2020. Noneho yes, noneho amakuru nyine unagiye uyarenjinga muri ubu buryo nabyo byaba ari byiza. Like this, uri kubona nyine debit side bayishize hano, mu gihe credit side bayarenjinze ukwayo ikaba iri hano. Ibi nabyo ni byiza iyo utagiye ubivangitiranya. Guys, noneho nyine uri kubona turita hano kuri toto uri kubona yuko nyine yes, toto yaba toto ya debit side ni miliyoni 20,370,000, mu gihe na toto nanone ya credit side nayo ari miliyoni 20,370,000. Bivuze yuko yaba credit side ndetse na debit side byose biri equal. So guys, iyo ubikoze ugasanga iyi
iyi toto itangana n'iya hano uba wakisha uba ugomba gusubira mu cyase bitise ugasanga wenda amakuru baguhaye yaba yarimo amakosa. Guys, I was yours teacher Cedric, nizere ko tuzahura no mu ma videos y'ubutaha aho turaza kurebera hamwe na za ledgers, tukarebera na za cash flow statement ndetse na balance sheet n'izindi books of accounts zigiye zitandukanye. So guys, I was yours teacher Cedric, nizere ko niba ari ubwa mbere hose ino YouTube channel bakitse kuri subscribe, ndifuza yuko mwaduha comment ku byo tugomba guhindura n'ibyo tugomba kongeramo. I was yours teacher Cedric, tuzahure muri video y'ubutaha.